Muy buenos días, hola mis amigos. Estoy haciendo este video no por lujo ni nada por el estilo, sino para que se den cuenta ustedes que aquí en la USA hay personas que alquilan supuestamente carros móviles, trailers, y para que lo sepan y su información aquí les muestro que los alquilan con sapos, ranas y culebras adentro. Tengan mucho cuidado. Así es de que si usted es una de ellas, uno de ellos que le gusta alquilar este tipo de carros, no lo haga, tenga cuidado. Aquí le muestro ahora mismo lo que hallé con tan solo tener 3 días de estar aquí. Y miren lo que encontré. Aquí les muestro para que no sean tontos ni tontas. Ok, miren los sapos. Como ven, y uno se atreve a pagar un dineraje. No es justo. Oh my God. Sapos. ¿Ves? ¿Les parece bien eso? Dentro de la casa. Cerca al dormitorio donde dormimos. Hay que tener mucho cuidado, mis amigos. Con que tan solo lo ven, con que tan solo lo vean, es más que suficiente para que analicen lo que ocurre aquí, ¿ok? El que quiera ponerle mente buena y el que no, pues, que quiera tomarlo como quiera. Pero ahí está la evidencia, ahí está, ¿ves? ¿Ves? Y si me voy más adelante te muestro la culebra, pero mejor no lo hago. Basta con esto. Ahí está la evidencia. Tengan cuidado al agarrar una casa móvil, ¿ok?